L'impact factor, non, c'est number of citations. L'impact factor d'un journal, en 2009, chaque année, il y a l'impact factor. Il y a 2 semaines, c'est 2017-2018. L'impact factor d'un journal, 2017, c'est le nombre de citations en 2017 des journaux dans database World of Science publiés les 2 dernières années. Nombre de citations aujourd'hui, cette année, des articles dans les journaux de cette database publiés les 2 dernières années. Donc ça donne un petit peu l'impact, il y a beaucoup de criticisme, mais ça donne un petit peu l'impact. Voilà, je me contente de ça. Autre question, pour faire profiter un tout petit peu. Alors, donc. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ مشكور على العرض تاعك. الله يوفقك. الشيخ حاب نسقسيك في حالة انه خدمتي خدمة وبعثتيها المجموعة من اللي جرنوا بصح كامل قاعدة ترفض في البحث تاعك بحكم انك انت جديد وكذا. هل كي تضيف اسم ثاني معاك باش اللي جرنوا يقبلوه بحكم انه معروف تعتبر سرقة ولا لا؟ إذا الشخص هذاك ما ساهمش definitely plagiat. إذا ما ساهمش ديتو ما ساهمش لا يجوز لا سرقة لا يجوز صح الشيخ. بصح اما اللي جرنوا الشيخ ما همش قاعدين يقبلوا في الخدمة تاعك. كما يقولوا بالانجليزيه join the club. أنا 40 سنة في الميدان. J'ai 300 publications, on m'a refusé واحد 80. join the club كمل مرة رفضونا. mais كما يقولوا بالوقت tu as un bon papier, ils seront obligés de l'accepter. يعني journal محترم, tu as de bons résultats, il y a une grande compétition entre les journaux, ils veulent publier un travail important. Plusieurs fois, on m'a refusé, fait IEEE, battle automatique, il est accepté. Des fois, c'est les reviewers, tu n'as pas de chance, des fois. Mais il faut toujours essayer de faire du bon travail. Et dans la présentation, il y a une slide ou 2, comment choisir le journal. Si tu as un travail moyen, un travail fort, il y a plusieurs journaux pour plusieurs travaux. Merci. Une dernière question. Merci, monsieur, pour votre présentation. Je vais rejoindre monsieur le précédent. Par exemple, à mon université, à l'université de Mostaganem, qu'est-ce qu'ils disent? Il faut publier dans une revue à haute classe. Après, pour pouvoir publier dans cette revue, vous devez publier avec un auteur bien classé, par exemple, en sciences de la mer. Et une autre enseignante qui nous a enseigné en anglais technique, elle nous a dit les Arabes ils n'ont pas le droit, comme les étrangers, pour publier. Vous allez retrouver ce problème prochainement, sachant que je suis en première année. Elle nous choque et elle nous bloque pour publier dans des revues ou des journaux de très haute classe. Personnellement, franchement, je dis pourquoi je vais travailler un bon travail et puisque je suis arabe et je porte un nom arabe, je ne vais pas publier dans un journal de très haute classe. Ça, ce n'est pas vrai. Je vous donne des dizaines de noms de sommités mondiales arabes musulmanes. Wasmo Mohamed, Wasmo Ahmed, Wasmo Rabah, Wasmo Omar. Des sommités mondiaux qui ont 600 journaux. J'ai 300 publications. Je m'appelle Muammar. Ça ne peut pas être plus musulman que ça. Ça, il y a un peu de ça. J'ai été très déçu. On m'a refusé des articles. Surtout qu'ils comptent jeune chouïa. Ça fait un chouïa. Mais un bon travail, il va passer. يرفضوا في journal, يقبلوا في journal آخر. Ils sont compétitifs, ils veulent publier du bon travail pour qu'ils soient cités, pour que l'impact facteur تاع الجورنال تاعهم يطلع.
Merci beaucoup professeur. وهذا الشيء يحفز باش ما يزعفش علينا. استاذ باش ما يزعفش علينا محمد. سي محمد. مسيو بوجلال. وي allez-y. السلام عليكم. هو اخر شيء السلام عليكم. تكلمنا كثير من البلاجيات، تكلمنا كثير، ما تخافوش، كاين فقط باش نضيف للدكتور، ولكن كاين نقاش اخر. يعني المهمه نتاعنا احنا كشيرشور كاين زوج مهمات، كاين نديروا البوبليكاسيون ونديروا كذا، وكاين البلاجيا هذه فقط يعني ليش الناس متخوفين كثير منها، هي فقط باش تنظم العمل تاعك. لكن احنا كمهمتنا كدي شيرشور وخاصه لبلادنا هنا وكذا، كاين دوتر شوز اللي ما تكلمناش عليها واللي لازم تلاحظوها وممكن نتكلموا عليها كثير. احنا اوتو كشيرشور نديروا بوبليكاسيون، مي كاين ترانسفير دو تكنولوجي. ترانسفير دو تكنولوجي مهمه جدا، وهي على اساسها الجزائر او اي دوله واحده اخرى they invest on you. They invest on you because you will be the people who are going to bring new technology to the country. And research is the gate to transfer technology. So transfer technology and plagia, there is a little of which called similarity. In plagia, you are not allowed to claim that actually this work is my work. You have to give reference. But actually you are encouraged, يعني on vous encourager de faire le transfert de technologie. C'est très important. Le transfert de technologie c'est ça. C'est ça qui علاش رحنا علاش انفستي فيكم، لان غدوه دير ترانسفير دي تكنولوجي في الاي تي. مثلا الاستاذه هذه اللي عطات نتاع الاي ليرنينغ هذيك ستين ترانسفير دي تكنولوجي بالنسبه للجزائر في الميديكامون، في الانجينيرينغ، في الادب. الان كاين تكنيك كومون فير لا ترانسفير دي تكنولوجي. سي سا المهمه نتاعكم خاصه نتاع لجان. غدوه من غدوه دير ان ستاج في امريكا ولا في اهتم باللي كيفاش تجيب حاجه من تما يعني you have to apply it and you have to embed it in your place. تجيبها وتحققها في الجزائر. فهذه سي ان نوتر فولي نتاع لا ديسكسيون اللي ما شفتهاش توقع هنايا. الناس خايفين من البلاجيا. البلاجيا سي با يعني a big things. The big things is how to transfer technology. That is the challenge. That is the challenge. Chinese are competing with that. That is Chinese, Koreans, Japanese. They all do it. And that is the biggest responsibility for you, is how to transfer the technologies from anywhere else to Algeria. Because that is what we need. Tomorrow they will block us. We don't know how to make ampicillin. We don't know how to make irrigations. We don't know how to measure something. That's very important. And that's what you have to learn on how to do it. And that's different skills and different methodology. And maybe we can touch on base إن شاء الله مع المينستر تاع الديجيتال، مع المينستر دو لونسينمون معنا how you can do it and how other people are doing it. فthis is just يعني small things that I didn't see a discussion on it, but I want to allude and want to make it يعني emphasis يعني make something about it and talk about it, and this is a small comment on that. Thank you very much. شكرا جزيلا. Donc je vais maintenant inviter donc nos doctorants et nos invités conférenciers pour la suite donc de l'organisation de la journée. Nous allons avoir quatre donc conférences thématiques.